Rekorefemma, Mandultana Mais, Kitschka Nussuratani, Axiel Kristofra, Bearmannan Armapion Nuth Arful Arliva Nu, Anmi, Anantantar Na, Jai, Fersi, Inanatutusa, Niarfi Mua, Jai, Fana, Ninna, Kwasan Ar, Tu, Iti, Omnyu, Ptali Yutu Fai, Ian, Ani, Ani Tidena, Ninna, Ria Kwe, Ay, Kwe, Tenama, Marariyakusan, Luaksan, Fana, Ninna, Ria, Marariyakusan, Luaksan, Fana, Ninna, Ria, Marariyakusan, Mizarukome, Sena, Azona Ah, ahhe, ahheh, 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 ahheh Ai, Fana, Fana,�duk deg 살�ujud, ahheh, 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 ahheh Ehheh, suppression Kwe, N இ, Un, aquih, ahheh, ahheh cum, ka, mana continue nazrou Mlla, duktera tam neogtale haluura, Tzfantatoe Tu... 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 Mi sono fatto a chumir Se m'è un po' di terra Stati di comiti Ma rarpeggo San luo San Ma è non C'è un po' di terra Come m'è Zani Raranto su l'antan Tena nara Dovien Ari Nantan fianzo No Lanti T'lant Fa Nanti Nanti Hai viennando Na nara Que Zani Fianzo No Arrake Ten Bati No Sinan Atra Tantani Facumali Tonto Un Fade Cue Genua Ngacus Ama nambati Man nambat Re Nau Ròp Fianzo Asi Fa Aralai Seter Rupera Montena Na nara Rupera De Rop Bu Fianzo Asi Zani Grazie a tutti. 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 a tutti. Grazie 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 a tutti. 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 e... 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 a... e... a tutti. ... a... a tutti. e... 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 e...